السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين اشهد أننا ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إنا وأنتم مسلمون أما بعد معاشر المسلمين رحمني ورحمكم الله وبارك الله فيكم الله سبحانه وتعالى بفرمان دَنَمُ القرآن دَنَمُ سورة هود آيات ينكسب كَأْنَمْ وَمَا مِنْ دَابَةٍ فِي الْأَرْضِ إِنَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا Tidak ada satupun Makhluk yang hidup Di bumi inna عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا Menainkan Rizkinya Telah ditetapkan oleh Allah Taala. Jadi rezeki manusia rezeki makhluk hidup semuanya telah dijamin oleh Allah maka sebagian ulama mengatakan termasuk dari perbuatan dosa ketika seseorang yang namanya memutus kelahiran seorang anak dengan alasan khawatir tidak bisa memberi rezeki yang mana kita di sasar ini banyak mendapati kaum muslimin sudah mulai mengurangi jumlah anaknya. Sampai ada satu orang, ada yang mengatakan cukup satu anak. Ada yang mengatakan cukup dua anak saja. Dengan alasan kerepotan, kewalahan memberi rezekinya. Padahal Allah mengatakan, Aidallahi rizquha, Allah lah yang akan memberi rezeki kepada hamba-hambanya. Dan juga Rasulullah mengatakan fa inna nafsan lan tamut hatta tastawfiya rizqaha. Rizqaha. Sesungguhnya setiap jiwa tidaklah mengalami kematian kecuali setelah sempurna rezekinya. Jadi rezeki ini lebih dahulu mengejar seseorang daripada ajalnya. Tidak akan datang ajal kematian seseorang sampai habis rezekinya. Jadi kalau ada orang meninggal dunia bisa kita katakan orang yang meninggal itu karena sudah habis jatah rezekinya. Maka tidak bisa, tidak bisa dipaksa hidup kembali. Kecuali jika Allah menghendaki Maka setiap orang yang meninggal dunia Itu tanda Allah Telah menghabiskan jatah rezekinya Sehingga kematianlah yang datang kepadanya Masyar Ma muslimin rahimani wa rahimakumullah wa barakallahu fikum Rezeki ini Sesuatu yang sangat dicari oleh manusia yang mana tanpa rezeki manusia tidak bisa hidup di dunia ini. Maka penting kita semua memahami apa makna rezeki. Apa makna ar-rizqu? Ar-rizqu maknanya adalah segala sesuatu yang bermanfaat untuk manusia. Atau segala sesuatu yang bermanfaat untuk makhluk hidup apapun bentuk manfaatnya maka di antara bentuk yang bermanfaat adalah keamanan ya keamanan termasuk rezeki kegembiraan rezeki kemudian keselamatan rezeki dan semua hal yang bermanfaat bisa dikatakan rezeki bukan hanya sekedar makan minum bukan hanya sekedar uang atau harta benda tetapi sesuatu yang tidak tampak juga dikatakan rezeki jika bermanfaat untuk setiap manusia. Mashar muslimin rahimani wa rahimakumullah wa barakallahu Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan rezekinya kepada siapapun Bahkan setiap yang hidup mukmin kafir sudah dijamin rezekinya. Bahkan Firaun pun, Qarun, bahkan Abu Jahal, Abu Lahab sudah dijamin rezekinya. Lebih-lebih orang-orang yang beriman kepada Allah. Maka dapat kita bagi menjadi dua. Rezeki itu ada yang bersifat umum, ada yang bersifat umum. Diberi kepada seluruh makhluk mukmin dan kafirnya ada rezeki yang bersifat khusus hanya khusus orang-orang yang dicintai oleh Allah di antara rezeki yang bersifat khusus adalah keislaman keimanan amal saleh ketakwaan kepada Allah jalla wa'ala maka rezeki ini tidak bisa menjadi tolak ukur cinta Allah kepada seseorang kecuali rezeki yang bersifat khusus berupa keislaman, keimanan dan amalan-amalan saleh. Masharum muslimin rahimani wa rahimakumullah wa barakallahu Allah Subhanahu wa ta'ala telah memberikan beberapa cara agar rezeki menjadi berkah. Yang mana di saat saat ini manusia hanya sekadar memperbanyak rezeki, tidak berusaha bagaimana rezekinya barokah. Dan jauh perbedaan antara banyak dan barokah. Tidak semua yang banyak itu barokah. Tetapi kalau barokah pasti banyak manfaatnya. Di antara sebab-sebab berkahnya rezeki adalah ketika seseorang mendapatkan rezeki disertai dengan rasa syukur. Bagaimana bentuk syukurnya? Yang mengucapkan Alhamdulillah. Kemudian rezeki tadi, dia gunakan untuk ketaatan kepada Allah Jalla wa'ala. Kemudian yang kedua, yang menjadi sebab barakahnya rezeki yang dimiliki oleh seseorang adalah bersedekah bersedekah menginfakkan hartanya di jalan Allah membantu orang yang kesusahan ini sebab berkahnya rezeki karena sesungguhnya rezeki yang abadi adalah rezeki yang dimanfaatkan di jalan Allah dan kerana Allah Adapun rezeki yang dihabiskan dalam perkara dunia hanya sebatas dunia saja. Adapun rezeki yang dihabiskan di jalan Allah akan kekal abadi sampai pada surganya Allah Jannah wa Ana. Kemudian yang ketiga yang sebab menjadi sebab berkahnya rezeki seseorang adalah silaturrahim. Silaturrahmi menyambung hubungan rahim yang mana menyambung hubungan rahim ini kata Nabi ayyabusutanahu fi rizqi akan dibentangkan rezekinya akan dilapangkan sebagian ulama mengatakan akan diberkahi rezekinya maka barang siapa yang banyak rezeki perlu kita ketahui belum tentu berkah dikarenakan harta korun banyak harta fir'aun pun banyak tetapi harta yang membinasakan. Adapun harta yang berkah adalah harta yang membuahkan amal soleh dan tidak membuat seseorang terlena terhadap kehidupan dunia ini. Mashyurul muslimin rahimani wa rahimakumullah wa barakallahu fiikum Para ulama terjadi silang pendapat mengenai mana rezeki yang paling utama mana rezeki yang paling mahal yang mana setelah kita ketahui rezeki yang paling mahal hendaknya kita banyak-banyak mensyukuri rezeki ini yang pertama sebagian ulama mengatakan yang paling mahal itu rezeki kesehatan yang kedua sebagian ulama mengatakan yang paling mahal itu rezeki kehidupan. Sebagian lagi mengatakan yang paling mahal itu rezeki keimanan. Jadi ada tiga pendapat. Tetapi dari tiga pendapat ini yang paling mahal adalah keimanan. Rezeki keimanan. Maka rezeki yang paling mahal adalah rezeki keimanan. Yang mana rezeki ini menjadikan kehidupan seseorang menjadi berarti dan menjadikan kesehatannya menjadi sehat yang bermanfaat. Maka keimanan ini hendaknya jangan seseorang anggap murah. Karena dia merupakan rezeki yang paling mahal. Di antara bentuk keimanan dimudahkan salat lima waktu. Di antara bentuk keimanan dimudahkan untuk bertaubat di antara bentuk keimanan dimudahkan beramal saleh, dimudahkan baca Al-Qur'an. Maka ketika seseorang dimudahkan mengamalkan amalan-amalan keimanan, maka hendaknya syukurnya lebih besar daripada sekedar mendapatkan kesehatan, daripada hanya sekedar mendapatkan kehidupan. Atau daripada hanya mendapatkan gaji bulanan Tetapi sebagian kita lebih bahagia mendapatkan harta dunia Dibandingkan mendapatkan rezeki keimanan Karena memang rezeki keimanan ini pahalanya ditunda oleh Allah Di hari kiamat Sehingga di dunia tidak kelihatan pahalanya dan ganjarannya Maka hendaknya kita semua memahami Rezeki itu pembahasan yang sangat luas Kita bisa mengedipkan mata Itu nikmat rezeki Bisa melihat rezeki Bisa mendengar rezeki dari Allah Bisa memegang rezeki dari Allah Bisa bicara rezeki dari Allah Semua rezeki dari Allah Dikarenakan semuanya bermanfaat Dan bermasnahat untuk manusia di antara rezeki yang mahal nilainya adalah rezeki bisa bersyukur. Sebagaimana disebutkan dalam hadis, "Ma an'ama Allahu 'ala 'abdin bi ni'matin." Tidaklah seseorang dianugerahkan sebuah rezeki atau kenikmatan kemudian hamba itu mengucapkan alhamdulillah alhamdulillah jadi ketika dia mungkin uh, mendapatkan uang dia ucapkan alhamdulillah dapat mobil misalnya alhamdulillah dapat kendaraan mengucapkan alhamdulillah usahanya lancar alhamdulillah maka ketika dia mengucapkan alhamdulillah inna kana ma'tu afdalu mimma akhadha Maka sungguh ucapan alhamdulillah itu kata Nabi lebih baik daripada rezeki yang dia terima dari bentuk materi dunia. Misal seseorang mendapatkan mobil mengucapkan alhamdulillah. Maka alhamdulillah itu lebih baik daripada mobilnya. Misal seseorang mendapatkan istri misalnya mengucapkan alhamdulillah. Maka alhamdulillah itu lebih baik daripada istrinya. Kalau dia dapat rumah ucapkan alhamdulillah. Maka al ucapan alhamdulillah itu lebih baik daripada rumahnya. Maka rezeki bisa mengucapkan alhamdulillah. Itu rezeki tersendiri. Adapun rezeki mobil, rumah, kendaraan, istri, anak-anak itu pun tersendiri. Dan yang paling besar adalah rezeki bisa mengucapkan Alhamdulillah setiap mendapatkan rezeki-rezeki yang lainnya. Maka jangan lupa seseorang mengucapkan Alhamdulillah atas setiap nikmat yang dia rasakan. Karena ucapan Alhamdulillah adalah nikmat yang mahal, rezeki yang mahal. Sebagian kita sering melupakannya. Terkadang sudah makan kenyang lupa Alhamdulillah. Sudah minum lupa alhamdulillah. Sudah gajian bulanan lupa alhamdulillah. Badan sehat lupa alhamdulillah. Padahal alhamdulillah itu lebih mahal daripada yang kita sebutkan tadi. Daripada kesehatannya, daripada minumnya, makannya, daripada rumahnya, daripada keluarganya. Tetapi manusia sedikit yang yang menyadarinya. Alimam Ibn Qayyim mengatakan, nikmat bersyukur dengan mengucapkan Alhamdulillah itu lebih utama dari seluruh nikmat harta. Jadi nikmat bersyukur mengucapkan Alhamdulillah itu lebih utama dari nikmat hartanya, kedudukannya, anaknya, istrinya dan lain sebagainya. Maka andainya seseorang, jangan lupa mengucapkan alhamdulillah bahkan disebutkan dalam hadis barang siapa yang ingin diampuni seluruh dosanya hendaknya dia mengucapkan alhamdulillah setelah makannya disebutkan dalam hadis barang siapa yang mengucapkan alhamdulillahilladzi at'amani hadza wa min ghair hawlin minni wala barang siapa yang mengucapkan ucapan ini kata nabi setelah makan maka akan diampuni seluruh dosa-dosanya itulah keutamaan hamba yang bersyukur setelah mendapatkan rezeki dengan mengucapkan alhamdulillah seterusnya akan diampuni seluruh dosa-dosanya di antara rezeki yang paling mahal adalah kesehatan. Yang mana kesehatan ini luar biasa mahalnya. Disebutkan, dikisahkan pertemuan antara seorang ulama kepada khalifah. Di antaranya ulamaknya adalah Ibnu Sammak. Kata Ibnu Sammak, wahai khalifah, wahai penguasa. Andaikan dirimu tidak bisa minum segelas air kecuali setelah membayar satu dunia maka maukah engkau membayarnya? Maka dia mengatakan tentu akan kubayar kalau memang syaratnya harus beli dengan satu dun dunia jika aku memilikinya. Karena kalau tidak minum, bisa mati. Kemudian ditanya kembali. Bagaimana kiranya engkau tidak bisa buang air kecil? Kalau mau buang air kecil, bayar. Bayarnya satu dunia. Maka kata khalifah penguasa, ya harus dibayar. Kalau tidak buang air kecil, bisa mati. Bayangkan harga sekali buang air kecil saja itu satu dunia. Kita sehari cuba dipikirkan berapa kali buang air kecil Itu hanya buang air kecil Belum lagi jantung yang berdetak Belum lagi paru-paru yang bernapas Belum lagi lidah yang berbicara Telinga yang mendengar Kaki yang bergerak Tangan yang bisa menggenggam Alangkah mahalnya nikmat sehat ini Maka kalau kita hitung-hitung nikmat sehat itu bisa jadi ratusan dunia baru bisa membayarnya. Maka sungguh nikmat sehat ini nikmat yang sangat mahal yang sepatutnya kita semua mensyukurinya dan menggunakannya di atas ketaatan kepada Allah Jalla wa'ala. Disebutkan dalam hadis sesungguhnya nikmat sehat ini kata Nabi adalah nikmat yang pertama kali ditanya di hari kiamat dari nikmat dunia dikarenakan berharganya nikmat sehat ini maka pantaslah ditanya pertama kali pada yaumul qiyamah di antara nikmat yang mahal nilainya adalah bernapas cobalah kita bayangkan seandainya bernapas itu bayar coba kita hitung baik-baik sehari seseorang Bisa menghabiskan berapa liter oksigen sebulan di total-total seseorang bisa menghabis banyak liter oksigen. Bahkan kalau dikira-kirakan membutuhkan oksigen sampai 5.5 miliar dalam sebulannya. Jadi manusia bernapas itu kalau dia bayar per bisa 5,5 M lebih. Bisa bayar 5,5 M lebih saking mahalnya bernapas itu. Saking mahalnya oksigen yang dia hirup untuk bernapas setiap harinya. Maka seandainya Allah Subhanahu wa taala mentarifkan mentarifkan bayaran untuk bernapas maka orang kaya pun tidak mampu membayarnya orang kaya pun tidak mampu membayarnya karena dalam sebulan dia butuh uang 5,55 M 5,5 M untuk membayar napas yang dia hirup setiap harinya maka benarlah Allah subhanahu wa ta'ala sungguh banyak memberikan nikmat rezeki kepada manusia maka sepantasnya kita semua untuk mensyukuri nikmat ini dan menggunakan sebaik-baiknya terutama nikmat mata yang mana mata ini termasuk nikmat yang mahal bayangkan kalau kita sekarang matanya dibeli orang ada orang mau beli mata kita katanya saya mau beli mata kamu misalnya Berapa harganya emas? Mau tidak saya beli dengan emas sebesar dunia? Kira-kira mau tidak dibeli matanya sebesar emas? Emas sebesar dunia? Ternyata mikir seribu kali mau jual mata. Walaupun dengan harga emas sebesar dunia. Begitulah mahalnya mata. Walaupun ada orang mau membelinya seharga emas sebesar dunia orang pun akan mikir-mikir untuk menjualnya. Begitulah besarnya nikmat mata. Tetapi manusia seringkali menggunakan matanya untuk dosa. Seringkali menggunakan matanya untuk bermaksiat bukan disyukuri. Dikarenakan menganggap remeh nikmat tadi. Seandainya manusia menyadari nikmat mata itu mahal dan berharga dan patut disyukuri maka manusia akan menggunakannya untuk bermaksiat kepada Allah tabaraka wa ta'ala. Ma'asyara muslimin rahimani wa rahimakumullah wa barakallahu Al-Imam Ibn Qayyi menyebutkan nikmat itu ada tiga macam. Yang pertama, ada nikmat rezeki yang tampak dan dirasakan. Yang kedua, ada nikmat rezeki yang diharapkan. Misalnya kalau belum punya rumah, berharap ada rumah. Ketika belum ada kendaraan, berharap punya ken kendaraan. Ini namanya rezeki yang diharapkan. Yang ketiga, ada nikmat rezeki yang belum disadari. Inilah yang banyak manusia belum menyadari atau tidak menyadari kalau itu adalah nikmat reze, rezeki sehingga terkadang satu musibah mengeluhnya panjang sekali seakan-akan tidak ada lagi nikmat dalam hidup hidupnya padahal kalau dia lihat satu musibah itu tidak sebanding dengan ribuan nikmat yang masih Allah berikan kepada kepadanya maka pembahasan yang terakhir kita sebutkan pintu-pintu rezeki pintu rezeki itu lebih kurang ada delapan yang pertama pintu rezeki yang pertama adalah rezeki yang telah dijamin. Apa contoh rezeki yang telah dijamin? Contohnya bernapas. Setiap orang lahir pasti bernapas. Itu namanya rezeki yang sudah dijamin. Melihat rezeki yang sudah dijamin. Yang kedua ada rezeki kerana usaha. Maka ada orang dapat rezeki kerana dia berusaha. Maka orang-orang yang bermalas-malasan dia tidak dapat. Wa an laisa lil insani illa ma sa'a. Yang ketiga, ada rezeki yang didapatkan karena bersyukur. La in syakartum la azidannakum. Apabila kalian bersyukur kami tambah rezekinya nikmatnya. Yang keempat ada rezeki yang tak terduga. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu wa yarzuqhu min haithla yahtasib. Kami beri, beri rezeki dari jalan yang tidak disangka-sangka. Ini namanya rezeki yang tidak diduga-duga. Misal ada orang mau berangkat umroh misalnya tidak ada uang, tiba-tiba ada yang antar ke rumah. Ini berangkat umroh dengan biaya gratis atau dengan biaya murah. Itu namanya rezeki yang tak terduga-duga. Du Kemudian yang kelima, pintu rezeki yang kelima adalah rezeki karena istighfar. Maka kata para ulama barang siapa yang rezekinya mampet, susah seret misalnya, maka hendaklah dia memperbanyak istighfar. Kemudian yang keenam pintu rezeki kerana menikah maka barang siapa yang menikah karena Allah untuk menjaga kehormatan kemaluan pandangan Allah akan bantu dia untuk mendapatkan re rezeki kemudian yang ketujuh rezeki karena anak maka anak ini membawa rezeki Makanya kata orang banyak anak banyak rezeki karena memang anak itu ada rezekinya tersendiri di dalam Al-Qur'an disebutkan dalam surah Al-Isra ayat 31. Kemudian yang terakhir yang ke-8 rezeki karena rajin bersedekah. Sesungguhnya sedekah itu memanggil rezeki tetapi manusia tidak mau menggunakannya. Kebanyakan manusia ingin mendapatkan rezeki dengan cara bekerja. Jarang yang cari rezeki lewat sedekah. Karena di pikiran manusia itu kalau rezeki tidak bertambah malah berkurang kalau disedekahkan. Harusnya hendaknya kita imani disuratkan disebutkan dalam surah Al-Baqarah 245 barang siapa yang bersedekah Allah akan melipat gandakan pembayaran kepadanya dengan lipat ganda yang sangat banyak maka hendaknya kita semua banyak-banyak mengingat rezeki nikmat dari Allah duduk sendirian 5 minit 10 minit ingat rezeki ingat nikmat dari Allah nikmat rambut bayangkan kalau rambut kita semua sekarang rontok semua malu tak kira-kira hmm nikmat mata bayangkan kalau mata kita dibutakan sekarang nikmat hidung bagaimana kalau hidung kita mampet seharian kemudian nikmat telinga bagaimana rasanya kalau telinga ditulikan nikmat paru-paru bagaimana kalau paru-paru dibikin sesak bernapas dan lain sebagainya maka kalau kita mengingat-ingat nikmat rezeki dari Allah maka akan tumbuh rasa cinta kepada Allah dan rasa bersyukur atas kebaikan Allah jannah wa ana mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala menyadarkan jiwa-jiwa kita yang mulai lupa dengan nikmat dari Allah. Menyadarkan kita semua akan kelupaan kita atas nikmat-nikmat yang banyak yang Allah berikan sehingga kita susah bersyukur dan berat menjalankan perintah Allah jalla wa'ala. Wallahu ta'ala a'lam bi Mudah-mudahan yang singkat ini bisa diambil pelajaran darinya. Naktafi bi Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu anna ha la illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.